Nyob zoo cov me nyuam sawv daws, kuv rov qab los ua ib qho kev hais txog kev xam phaj li no. Qhov thib ib kuv yuav hais yog cuaj, cuaj thiab ib ntawm no. Ib ntawm no mas yog ib, yog ib tug npawb, ib tug npawb, ib tug npawb. Vis xwm li no, 92, 99 zaug 92 yuav yog pes tsawg? Pes tsawg ntawm no. Yuav li cas koj thiaj paub? Yog tias koj tsis paub xam, tab sis kuv muaj ib lub tswv yim rau koj paub zoo li no. Koj yuav saib ntawm tus npawb ib, 100, tus npawb 100. Zoo li no, 92 yuav ua li cas thiaj tau 100? Yuav tsum yog ntxiv yim. 99 yuav li cas thiaj tau 100? Yuav tsum yog ntxiv ib. Ces tsam no koj muab tus 92 no tshem, tus 92 no tshem ib lawm, tshem ib, thiab tus 99 no tshem yim, mas yog li cas? 92 tshem yim lawm, 92 tshem ib lawm no ces yog 91. 99 tshem yim lawm los kuj yog 91 ib yam nkaus. Ib zaug yim ces yog yim. Tab sis ntawm no koj nco ntsoov hais tias no tsuas muaj ib tug lej xwb, tab sis no muaj ob tug xoom uas yog ob tug lej diam, mas yog ntawd koj yuav tsum ntxiv ib tug xoom rau ntawm no thiab. Mas tag nrho yog 9108 li no. Ib qho ntxiv xws li 96, 95 zaug 96 yog pes tsawg? Kuj ib yam nkaus li ntawd. 96 yuav ua li cas thiaj tawm 100 mas koj yuav tsum yog ntxiv plaub. 95 yuav ua li cas thiaj tawm 100 mas yog koj yuav tsum yog ntxiv tsib. Tam sim no koj kuj tshem ib yam nkaus li saud. 96 tshem tsib lawm no ces tshuav 91. 95 tshem plaub lawm ces kuj yog tshuav 91 ib yam nkaus. Tsib zaug plaub ces yog 20. Ces tsam no koj pom tau tias tag nrho yog muaj tau 9120. Yog koj muab ob lub no coj los ua ke ces yog tau 9120, ces qhov no los kuj muaj ib yam nkaus, koj kuj muab 9108 rov qab ua ib qho dua ntxiv tsam koj ho tsis to taub thiab. Zoo li no, 93, 98 xws li no. 93 yuav ua li cas thiaj tau 100, koj yuav tsum yog ntxiv xya. 98 koj yuav ua li cas thiaj tau 100, koj yuav tsum yog ntxiv ob. Yog li ntawd, koj kuj rov qab ua ib yam nkaus li thaum chiv thawj thiab thaum puas tas hauv paus hauv thiab. 93 tshem ob lawm tshuav 91. 98 tshem xya lawm ces kuj yog tshuav 91 ib yam nkaus. Ob zaug xya ces yog 20, ob zaug xya ces yog 14. Ob zaug xya ces yog 14. Yog li ntawd tag nrho peb yuav xam tau muaj 9114, 9114 zoo li no. Yog sawv daws to taub lawm no ces kuv tsis hais, tab sis kuv rov qab ua dua ib qho tsam koj ho tsis to taub thiab. Rov qab ua ib qho li no, 96 thiab 92 zaug 96 saib muaj pes tsawg. Kuj ib yam nkaus li ntawd, 96 yuav ua li cas thiaj tawm 100, tshuav plaub. 92 yuav ua li cas thiaj tawm 100, tshuav yim. Mas yog li ntawd koj saib, 96 tshem yim lawm, tshuav 88. 92 tshem plaub lawm kuj tshuav 88 ib yam nkaus li ntawd. Yim thiab 8 zaug 4 no ces yog 32. Mas yog li ntawd tag nrho tau xam tau 8832 li no. Qhov no yog ntawm 9 thiab x. Tsam no kuv hais yog 9, 9 thiab x. X ntawm no mas yog ib yog kuj yog ib tug npawb ib yam nkaus. Ib tug npawb ib yam nkaus. Xws li 993, 992 zaug 993, koj yuav xam saib tau pes tsawg. Yog hais tias nws kom koj xam, koj xam tsheej lub tsheej lub, koj lub hlwb yeej yuav puas tsuaj rau tej npawb no, rau qhov tias nws ntau heev tab sis muaj ib lub tswv yim no. Puas tas yog ib daim ntawm tam sim no ces yog ob tug npawb, ob tug npawb ces koj muab xam ntawm tus npawb 100. Tsam no ces yog peb tus lej, peb tus lej ces koj muab xam tus lej 1000 li no. Ces koj pom tau tias 993 yuav ua li cas thiaj li tawm 1000, yuav tsum yog ntxiv xya zaug thiaj li tawm 1000. 992 yuav tsum yog ntxiv yim zaug thiaj li tawm 1000. Tsam no kuj ua ib yam nkaus li ntawd, koj kuj muab saum no tshem rau hauv no, lub no tshem lub no lawm thiab lub no tshem lub no ib yam nkaus. 993 tshem yim lawm tshuav 985. 992 tshem xya lawm kuj tshuav 985 ib yam nkaus. Yog li ntawd, tsam no yim zaug xya, yim zaug xya ces yog 56. Kuj ib yam nkaus li ntawd, tam sim no koj pom tias no muaj peb tus lej xum, no muaj peb tus lej xum, tab sis qhov no nyuam qhuav muaj ob tug lej uas yog tsib thiab rau xwb, yog li koj kuj yuav tsum ntxiv ib tug lej xum rau ntawm no thiab. Ces tag nrho yog koj tau yog 985 556. Yog li no, ces lub saum no yuav tawm lub hauv no, koj muab ob lub no los ua ke ib yam nkaus, rov qab ua rau ib qho. Xws li 99097 thiab 99095, 995 zaug 997 yuav tawm pes tsawg? Koj kuj saib ntawm tus npawb 1000 ib yam nkaus. 997 ces tshuav peb zaug mam li tawm tus 1000. 995 ces tshuav tsib zaug mam li tawm tus lej 1000. Mas yog li ntawd koj pom tau hais tias cuaj tshem tsib lawm, 997 tshem tsib lawm ces tshuav 992. 995 tshem peb lawm kuj tshuav 992 ib yam nkaus. Mas yog li ntawd, tsib zaug peb, tsib zaug peb ces yog 15. Tab sis kuj ib yam nkaus li ntawd, rau qhov tias no muaj peb tug lej xum, yog li ntawd koj kuj yuav tsum ntxiv ib tug qhov no kom nws muaj peb tug lej ib yam nkaus li ntawm no thiab. Mas yog tag nrho koj tau li 992 015. Yog li no, rov qab ua ib zaug ntxiv thiab, xws li 994, 998 zaug 994, saib yuav tawm pes tsawg. Kuj ib yam nkaus li ntawd, 994 no ces tshuav rau zaug mam li tawm tus 1000. 998 no ces tshuav ob zaug mam li tawm 1000. Tsam no koj muab lub no tshem nrog lub hauv no lawm, lub no tshem lub saum no lawm no ces tshuav pes tsawg? 994 tshem ob lawm ces tshuav 992. 998 tshem rau lawm kuj tshuav 992 ib yam nkaus li ntawd. Ob zaug rau ces yog 12. Ob zaug rau ces yog 12. Ob zaug rau ces yog 12. Tab sis no tsuas muaj ob tug lej xwb, yog li ntawd koj kuj yuav tsum ntxiv ib tug lej xum li no kom nws txaus peb tug lej ib yam li saum no. Ces tag nrho koj tau li 992 012 li no. Mas koj pom tau tias no yog peb tug lej uas nws, no yog peb lub lej diam mas yog li ntawd yog koj xam tsheej lub tsheej lub mas nws yuav poob koj li sij hawm li pes tsawg. Tab sis koj pom tau tias kuv xam raws li lub tswv yim no mas nws yooj yim heev. Nws yooj yim heev, kuv twb tsis poob li ib feeb mus xam no ces twb tiav lawm. Yog hais tias koj yuav xam qhov no es koj yuav xam hais tias 994, 998 es koj yuav xam 84, 32, 89, 1, ntxiv 3 thiab yog, 2 ntxiv 3 thiab yog 5. Yog koj xam li no koj xam mus no peb zaug peb zaug thoob plaws puas nram no koj mam tau lub no ces, koj mam li tau lub no ces nws ntev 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 heev li. Tej zaum koj xam 5 feeb los kuj twb tsis tau tiav. Rov qab dua ib zaug, thaum chiv thawj kuv hais yog 999 thiab X, tsam no kuv hais yog 999 thiab X ntawm no. X kuj yog ib tug lej, ib tug lej ib yam nkaus xws li 9998, 9993 zaug, 9998. Mas yog li ntawd, tam sim no, ib yam tam sim no nws muaj qhov no muaj peb tug lej ces kuv muab xam rau lub 1000. Tsam no no muaj plaub tug lej lawm ces kuv muab xam rau lub 10000, 10000 li no. Ces koj pom tau hais tias 9998 yuav li cas thiaj tawm 10000 no mas no tseem tshuav ob zaug. 9993 no ces no tseem tshuav xya zaug. Ces koj pom tau tias muab lub no tshem nrog lub hauv no ib yam nkaus, muab lub saum no tshem lub hauv no ib yam nkaus, lub hauv no tshem lub saum no ib yam nkaus. Mas yog li ntawd koj pom tau hais tias 9998 tshem xya lawm no ces tshuav 9991 ntawm no. 9993 tshem ob lawm los kuj tshuav 9991 ib yam nkaus li ntawd. Yog li ntawd tsam no koj pom tau tias xya zaug ob ces yog 14. Tab sis koj pom tau tias no muaj plaub tug lej xom diam, yog li ntawd koj kuj yuav tsum ntxiv ob thiab ob tug xom thiab kom nws tawm plaub tug. Ces yog tag nrho koj xam tau li 99910014, koj yuav tawm muaj npaum li no. Ces yog ob lub no ua ke yuav yog tawm lub no. Kuj yam nkaus li ntawd, xws li 9995, 9997 zaug 9995. Koj kuj saib lub saum no ib yam nkaus. Yuav ua li 9995 yuav ua li cas thiaj tawm tus 10000? Yuav yog ntxiv tsib zaug. 9997 yuav yog ntxiv peb zaug. Rov qab tshem ib yam nkaus li ntawd. 9995 tshem peb lawm no ces tshuav 9992. 9997 tshem tsib lawm los kuj tshuav 9992 ib yam nkaus. Mas yog li ntawd koj pom tau tias peb zaug tsib ces yog 15. Tab sis no kuj yog ib yam nkaus, kuj muaj plaub tug lej xom diam, yog li ntawd koj kuj yuav tsum ntxiv ob tug lej xom kom no txog plaub tug lej ib yam nkaus li saud. Mas tag nrho koj tau li 99920015 li no. Ces no yog tag nrho. Ces yog rov mus tus lej siab saud los nws kuj ib yam nkaus, tab sis koj yuav tsum ntxiv ib tug xom tom no ib yam nkaus li ntawd. Ces kuj tsuas hais li no xwb, no yog ib co uas yooj yim thiab tsis tas koj yuav siv mam mam li xam ib lub zuj zus tuaj, ces koj xam li no nws yeej yog 100% yeej yog li xwb. Ces ua tsaug ntau ntau.